Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, sayğılı arqadaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Efirde Ramazan bereketi programması kene de ATR telekanalı ve Al RTV telekanalında beraberlikte nevbetteki iftarnı qarşılamaqtamız. Ve bugün bizler, sayğılı dostlar, endi on yedinci iftarğa qavuşamız. Ve birden şunı ayta bilemiz, Aqmescitte bugün, inşalla, ezan vaqtı saat doquznı 36 daqqa keçkende kelecek, yani doquznı 36 daqqa keçkende bizler endi orazalarımıznı aça bilecektirmiz ve cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı Allah qabul etsin deymiz. Tutıp olamağanlarğa da Allah yardımcı olsun ve umumen alğanda bütün semetdeşlerimiz, bütün din qardaşlarımız yapqan er bir hayırlı amelni Haq Taalâ qabul etsin deymiz. Sayğılı dostlar, bugün bizler yayınımız devamında kene de sizlernen meraqlı rubrikalarımıznı paylaşacamız ve studiyamızda musafir de olacaq, onen meraqlı subet etmege tırışacamız. Ve sayğılı dostlar, bugün endi yañı afta başımız keldi, ayta bilemiz, yani nevbetteki aftamız başlandı ve bu aftamız da ğayet tendürist ve büyük ğayretlernen keçsin dep, keliñiz, bugün ne aqqında bizge Secil qardaşımız aytacağını ondan özünden eşiteyik. Merabalar, aziz dostlar! Bu künleri biz Ramazan ayınıñ ortasındamız. Ve şimdi keliñiz Ramazanımıznıñ ketişatı aqqında tüşüneyik. Nasıl manialarğa ve sınavlarğa rastkelemiz de orazamız qıyınlaşa? Bu sınavlarnı ve manialarnı nasıl muvafaqiyetnen keçmege ve qalğan aynı semere ile keçirmege? Aynıñ ekinci qısımında neler yapmağa planlaştıramız ve soñki on gecege azırlıq nasıl körmek? Nasıl maqsatlarğa keçken künleri irişmege tırıştıq ve nasıl maqsatlarğa irişmege tırışacaqmız? Çoq passiv insanlar Ramazannıñ ortasına kelgende deyler, A, Ramazan ayı keçti, boşuna bir şey yapıp olamadım. Bu yerde toqtamaq kerek, Ramazannıñ yarısı daa ögde. Özüne böyle aytasıñız, Daa bu aynıñ on künü ögde ve bu künleri maksimal faydalı işler yapacam ve olarğa diqqat ayıracam. Olğan manialarnı keçmege tırışayım, küreşeyim, öz kün tertibimni deñiştireyim, belki de er künniñ yapılacaq işlerniñ tertibini ve mündericesini deñiştireyim. Bir şeyni alayım, diger şeyni qoşayımmı ve Ramazan ayınıñ nevbetteki qısımına pozitiv fikirlernen ve yañı küçnen yanaşayım. Yañı maqsatlar qoyuñız ve inşalla bu künleri qaçırmañız. Körüşkence ve hayırlı aqşamlar! İşte, Secilinen bizler endi kelecek yayınlarımızğa qadar sağlıqlaşamız ve nevbetteki yayınlarımızda kene de ondan meraqlı tevsiyeler beklermiz. Ve bu yayınımızda ise bizler endi Ramazannıñ on yedinci iftarını qarşılamağa devam etemiz. Siziñ sofralarıñızda da bol bereketli yemekler olğanını tileymiz. Meselâ, bizim soframızda er aqşam olğanı kibi şerbet tatlılıqları bar ve eminim ki, bu kibi tatlılıqlar er bir iftar sofrasını yaraştıra bile. Bizge zaten olardan ğayrı başqa bir şey de kerekmey, tatlı, rahat luqumlar ve türk pahlavaları, men belesem, em zeinimizni, em de ruhumıznı daa yahşı çalıştırtacaqtır. Sayğılı dostlar, bizler Ramazan bereketi programması çerçevesinde añlaşqanımız kibi, er kün Quran-ı Kerimniñ bir de bir cüzüni, yani nevbetteki cüzüni alıp, bir cüzden bir ayet saylap, onıñ aqqında fikir etecektirmiz. Ve bugün endi bizler on yedinci qısımğa rast keldik. On yedinci qısımdan bizler içün Ridvan ocamız nevbetteki ayet-i kerimni sayladı. Lâkin onı eşitmekten evel birden ilân eteyim, bu rubrikamızdan soñra studiyamızda musafir olacaq Qırım musulmanları diniy idaresiniñ yolbaşçı muavini Esadullah Bairov ve biz onen Qırımdaki diniy vaziyet, Cuma cami, medreselerniñ işi ve umumen Ramazannıñ yañı lezzetleri aqqında söz etecekmiz. Bir qaç daqiqadan kene de körüşermiz. Şimdi ise Quranğa qulaq asayıq ve ruhumıznı Allahnıñ kitabına bağlayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine iza zukirallahu vecilet kulubuhum vessabirine ala ma asabahum vel muqimis salati ve mimma razaknahum yunfikun. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz on yedinci cüzge keldik. Oquduğım ayet-i kerime Hac süresiniñ 35-inci ayetidir. Yüce Mevlâmız oquduğım bu ayet-i kerimede bizlerge böyle buyurmaqtadır, Ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum Öyle bir müslümanlar bardır, olarıñ müjdesini berip Allahu Tealâ böyle aytalar, olar öyle müslümanlardır, Allah añıldığı vaqıt yürekleri titrer. Vessabirîne alâ mâ asâbehum Olarıñ başına bir belâ, bir musibet keldiği vaqıt olar sabır kösterirler, sabırlı olurlar. Vel-muqîmis-salâte, namaz qılarlar. Ve mimmâ razaqnâhum yunfiqûn, ve rızıq olıp olarğa berdigimiz şeylerden mıtlaqa infaq eterler, mıtlaqa fuqarelerge bererler. Yüce Allah bu ayet-i kerimede bizlerge aqiqiy bir müslümanıñ sıfatlarını saymaqtadır. Olarıñ birincisi, Allahu Tealâ añıldığı vaqıt, Allahu Tealâ aytıldığı vaqıt, Allahu Tealâ zikir etildiği vaqıt yürekleri titrer, yüreklerine tesir eter, imanları artar, imanları yükselir. Onıñ içün başqa bir ayet-i kerimede de Allahu Tealâ Quran oquldığı vaqıt olarıñ imanları yükselir dep buyura. Yani olarğa olarıñ imanı fayda bermektedir, imanları olarnı yavaş-yavaş daa da yükselte. Ekincisi, Allahtan kelgen musibet-belâğa sabır kösterirler. Ve biz bilemiz, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şeriflerinde böyle buyurmaqtadırlar, Eñ çoq belâ ve musibet peyğamberlerge kelmektedir, dep buyuralar. Ondan soñ evliyalarğa, ondan soñ evliyalarğa yaqın olğan kimselerge ve böyle yavaş-yavaş eñ az belâ ve musibet Allahtan eñ uzaq olğan kimselerge keler. Onıñ içün Allahu Tealânıñ belâ ve musibetleri birisiniñ başına kele olsa, bu tek de Allahu Tealânıñ o qulunı tüşündigini, o qulnen beraber oldığını ve bu dünyanı onıñ içün raatlıq, eglence yapmayıp da, sınav aline ketirdigini ve qıyamette de inşallah raatlıqqa qavuşacağını bizlerge haber bermektedir. Üçüncisi, Bolar namaz qılarlar, dep buyura Allahu Teala. Yani o müslümanların sıfatlarından daa bir danesi de, olar Allahu Tealânıñ berdigi nimetlerini unutmayıp, şükürni bildirmek içün Allahu Tealâğa secde yaparlar, namaz qılarlar. Ve eñ sonuncısı da, Allah'ın olarğa rızıq berdigi şeylerden mıtlaqa infaq eterler, mıtlaqa fuqarelerge bererler. Allahu Teala mında o adamnıñ bay olmasını ya da o adamnıñ pek çoq mülk ve malğa saip olmasını belirtmey. Allahu Teala tek olarnıñ Allah'ın olarğa berdigi rızıqtan infaq ettiklerini, fuqarelerge berdiklerini haber bere. Yani, Allahu Teala'nıñ rızasını qazanmaq içün, Mıtlaqa fuqarelerge bir şey bermek içün bay olmağa kerekmi? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm başqa bir hadisinde böyle buyuralar, Hurmanıñ yarısınen bile olsa, özüñizni ceennem ateşinden qorçalañız, dep buyuralar. Yani eger adamnıñ yarım hurması olsa bile, bir dane kapigi olsa bile, Allah yolunda onı berdiği vaqıt, o oğa mıtlaqa fayda ketirir. Allahu Tealâ inşallah bizlerni Özüniñ rizasını qazanğan ve inşallah Onıñ yolunda infaq etken, Onıñ yolunda inşallah bar olğan baylıqlarımıznı ya da bar olğan aqçılarımıznı dağıtqan, fuqarelerge bergen qulları arasında eylesin ve bizlerni inşallah Allah añıldığı vaqıt yürekleri titregen qulları arasında eylesin inşallah. Allah Teala bizlerni de cümlemizni Onıñ adı añılğan vaqıtta yürekleri titregen insanlardan eylesin. Ve biz bugünki subetimizde bu mevzuğa da toqunırmız, inşalla, ve vade etkenimiz kibi, bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanları müftisiniñ muavini Esadullah ocamız Bairov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Esadullah ocam. Ve aleyküm selâm. Esadullah ocam, Ramazan ayıñız hayırlı olsun. Sizni bu bu ay devamında ilk sefer Ramazan bereketi studiyasında köremiz. Aslında nasıl keçti bu ilk yarısı? Allah razı olsun. Siziñ de Ramazanıñız mubarek olsun, bütün halqımıznıñ da Ramazanı şerifi mubarek olsun. Ramazan öyle bir ay ki, onı on bir ay bekleysiñ, amma bir ayın içinde keçe kete. Ve nasıl keçkenini de bazen is etip de olamaysıñ. Aslında bu yıl Ramazan eñ zor künlerge, bu yıl eñ sıcaq Ramazan oldı. Bundan soñ yavaş-yavaş künler qısqalacaq, sıcaqlar tüşecek, Ramazan ayı yavaş-yavaş baar aylarına köçecek. Bu yıl eñ sıcaq Ramazan. Amma insanlarnen körüşkenimizde, insanlarımız dey ki, eñ hızlı, eñ tez keçken Ramazan. Ve aqiqaten, geceniñ qısqa olması, kündüzniñ uzun olması. Geceniñ içinde ibadetlernen neredeyse bütün gece keçe, çünki saat on birlerge yaqın teravi namazına turula, soñ teravi namazı keçken soñ, bitken soñ evge qaytqancek endi turmaq kerek, sahurlar ola. İnsannı Allahu Teala bu şekilde bütün gece neredeyse ibadetnen meşğul olmağa yol aça ve, elbette ki, insan özüni ibadetke vergen soñ Ramazan daa tez, daa neşeli keçmektedir. Ramazan pek güzel keçti. Yarısını keçmiş olduq. Allahu Teala istese bir şeyni qolaylaştırmağa, qolaylaştıra, bir şeyni zorlaştırmağa istese, zorlaştıra. Biz qışta tutqan orazalarımız bu yazda tutulğan orazalarğa nazaran daa ağır kele edi. Albuki anda on eki saat civarında oraza tutula edi. Şimdi yazda suv içmege istey insan, sıcaqlıqta tışarıda çalışa, tarlada çalışqan insanlarımız bar, olarnen körüşemiz. Yolculıqta maşina sürgen insanlarımız, avtobus sürgen insanlarımız bar, olarnen körüşemiz. İnsanlar dey, ne aş isteymiz, ne suv isteymiz. Allahu Teala, demek ki, insan güzel bir niyetnen, onıñ içün oraza tutmağa niyetlense, tışarıda 40 gradus sıcaq olsa bile, Allahu Teala o insanğa o orazanı qolaylaştıra. Ebet, bu yerde kerçekten Allahnıñ yardımını köremiz. Esadullah ocam, umumen Qırım boyunca alsaq, Ramazan ayı nasıl keçe, yani nasıl tedbirler olıp keçe, cemaat arasında farqlı Allağa şükür, biz bu Ramazannı qarşılama, Ramazannı yaşama meselesinde bayağı bir yol aldıq halqımız olaraq. Evel zamanlarda bir köyge bir iftar kelse Ramazannıñ içinde, bütün 30 künde bir tane iftar kelse, o insanlar quvana edi. Şimdi öyle köylerimiz bar ki, insanlar bir-birinen yarışalar künni almaq içün. Ya da bir künde eki-üç insan toplanıp iftar bere. Bazı qasabalarımız bar, şeer içinde bütün 30 kün boyunca iftarlar olıp keçe. Bu güzel bir şuurlanma. Halqımız endi tışarıdan ne zaman kelir eken, bizge birisi bir iftar berse eken degil de, men bir on-on beş kişi aşatsam bugün, men de dostlarımnen barabar qoşulsam bir 80 kişilik iftar yapsaq ne olur eken, dep ve camide bunı yapsaq daa güzel, em camige kelgen insanlarımızğa, em andaki işte Allahnı añmağa kelgen insanlarğa aş beresiñ, bir taraftan güzel areket, ekinci taraftan iftarıñı da yapmış olasıñ. Böyle bir adet peyda oldı. Bir çoq köylerimizde, bir çoq qasabalarımızda bu bar şimdi böyle bir adet, bu canlandı. Bir de insanlar bir-birini evlerine davet eteler. Evel zamanlarda bu bar edi, elbette ki, amma şimdi daa çoq köremiz ki, insanlar iftarını men tek qorantam içinde degil de, keliñ bugün bir dostumnen, yarın o bir dostumnen derken, insan beş-altı dostunı çağıra, o beş-altı dostu da onı çağıralar kelecek sefer, Ramazannıñ yarısı keçmiş ola. Yani böyle bir şeñ bir müitte, nasıl deyim, insanlarnen qaynaşmış bir vaziyette Ramazannı keçirmek insanğa daa çoq lezzet bere. Bütün kün yatıp, iftarnı beklep, ne zaman kelir eken dep, çapıp barıp aşap, soñ kene varıp yatıp, bütün gece daa çoq yuqlap alayım da, kündüz qolay kelsin, soñ kündüzniñ yarısını kene yuqunen keçirmek, o aslında İslâmnıñ aslında Ramazan içün piçken bir taqdiri degildir. İslâm aslında Ramazan içün yüregimizni tınç tutacaq, yüregimizni uyanıq tutacaq, insanlarnı bir-birinen dostlaştıracaq, bir-birine qatnaştıracaq bir ay alına ketire ve biz köremiz ki, halqımıznıñ içinde bu adetler canlana ve güzel bir adet alına kele. Atta öyle ola ki, evde iftar keçirmege nasip olmay. Er kün bir yerde davette insan. Kerçekten de bu Ramazan ayımız bütün milletniñ birleştirecek bir ay olğanını tileymiz. Yani orazanı tutıp olğanlar da, tutıp olamağanlar da kene de bir Ramazan neşesini yaşasınlar deymiz. Esadullah ocam, bu ay devamında bizim mühbirlerimiz farqlı yerlerde bulunalar, olar da taqip eteler bu Ramazan eyecanını. Ve çoq yerlerde böyle suallerge rastkelemiz, yani umumen böyle Qırım musulmanlarınen bağlı. Belkim de eñ çoq soralğan suallerden biri bu Cuma caminen bağlı. Yani bizim Cuma camimiz endi ne olacaq eken, qurulacaqmı, qurulmaycaqmı, sizde bu aqta nasıl haberler bar? Cuma cami meselesinde biz soñ safhasına kirdik. Endi qurulışqa başlamadan evel soñ bir qaç soglasovaniyalar, bir qaç böyle kâğıt işleri yapılmaqta. Asıl umumiy alınacaq qararlar, verilecek izinler endi alındı. Bu deñişmiş vaziyetimizden sebep, elbette ki, bu birazçıq yavaşladı. Qaysı organlar qaysı şeyni yapacağı daa tam olaraq belgili degil. Onıñ içün pauzağa kirdi desek doğru olur. Amma bu vaziyet kelmeden evel. Soñ aylarına kirmiş edi, atta ilân etildi bile hatta, baar aylarında başlacamız inşaatke diye, büyüklerimiz öyle bir ilân da ettiler. Aqiqaten de öyle edi, pek yaqın. Amma işte vaziyet kerginleşti, vaziyet deñişti, slujbalar, yapacaq hızmetler, hızmetlerni yapacaq organlar deñişe, registratsiyalarnı keçeler, daa bir şey. Onıñ içün böyle büyük bir proyektler episi toqtalıp qaldı. Biz, ebet, umutlımız, bıraqtığımız noqtadan devam etecegimizge, o pauzanı toqtatıp, kene areketke keçecegimizge ve er şeyin daa evel añlaşılğanı kibi olacağına inanamız. Onıñ da tışında, o camige daa çoq sponsor şimdi meydanğa çıqa. Başqa memleketlerniñ büyükleri deyler ki, biz de issemizni qoşayıq, qırımlılar içün biz cami qurayıq. Amma biz er keske deymiz ki, bizim o cami içün sponsorımız azır. Bizge aslında başqa camiler içün sponsor ola bilir, amma o caminiñ sponsorları bar. Bizge sadece onıñ izinlerini tamamlayıp, işke başlamaq kerek. Kene hatırlasaq, bu kene de Türkiye Cumhuriyetiniñ devletiniñ, yani Diyanet Türkiye devletiniñ büyükleri, em Cumhurbaşqanı, prezidenti, em premyer-ministri, ekisi de kelip Qırımda mındaki körüşmelerinde bu sözni berdiler. Yani bu şimdilik deñişmesiz qala. Elbet, elbet. Biz olarnen bunı yapacağımızğa añlaştıq, şimdilik bu deñişmey. Esadullah ocam, daa bir aktual sualdir, yani yaqın aylarda daa aktual olacaqtır, acılıqnen bağlı. Yani acılıqqa barmağa istegen din qardaşlarımız bu sene aceba nasıl şekilde acılıqqa barıp olacaqlar, qaç insan bara bilecek eken? Bu yıl biz daa evel yapqanımız añlaşmağa köre Ukrainanıñ terkibinde, Ukraina acılarınıñ terkibinde körünemiz. Onıñ içün bütün hacılarımız Kiyev üzerinden baracaqlar. Ancaq Daa hacılıq azırlıqları başlanılmadı, bu eñ ast seviyede. O azırlıqlar Ramazan pitken soñ başlanılacaq. Kiyevden bu bunı teşkil etken firmanıñ temsilcileri kelecek ve bizlernen mulâqat keçirecekler, bizlernen körüşecekler, soñ soñ işte şartlarnı meydanğa qoyacaqlar ve biz onı ilân etecekmiz. Onıñ içün Ramazan pitken soñ halqımız, hacğa barmaq istegen insanlarımız diqqatlı olsunlar. Biz kene böyle programmalarımızda, televizor vastasınen olsun, başqa yayınlar vastasınen olsun, insanlarımızğa bunı ilân etecemiz. Ne zaman, ne yerde, işte, barıp özüni yazdırmaq kerekmi, aqçısını tölemek kerekmi, nasıl evraqlar kerek, ne kerek olğanını biz Ramazandan soñ ilân etecekmiz. Şimdilik bir malümat yoq, amma evelki Keçken hacılıqqa baqqanımızda, oña oşağan, em programma olaraq, em miqdar olaraq oña oşağan bir miqdar olacağını bekleymiz. Ve demek ki, bu haberni bekler ekenimiz, belkim de, daa malümat belli olmadan evel dua eteyik. Yani tamam Ramazan ayındamız. Alla cümlemizge yardımcı olsun. Belkim de, bir de bir qısmet açılır bu ayda. Allah hacılıqnı Aselet hızmet etmesi kerek. Çünki insannıñ aqçası olıp da, yüzlerce öyle insan tanıymız, aqçası olıp da acılıqqa baralmay insan türlü-türlü sebeplernen. Ya da aqçası olmayıp da acılıqqa barğan kene yüzlerce insan tanıymız. Onıñ içün dua etmek kerek. Aqiqaten insan bazen 20 yıldan berli acılıqqa barmaqnı ümüt etedir, amma endi ümütsizlıqqa tüşkendir, kim meni yolacaq deydir. Öyle tüşünmeñiz. Allah qayerden qapını açacağı iç belli tügül. Onıñ içün Biz elimizden kelgenini yapmamız kerekmiz, yollarnı qıdırmamız kerekmiz. Dua da bu yollardan birisidir, bedavadır. Onı yapmağa, Allahqa yaqarmağa, iftardan evelki o güzel daqqalarnı qullanıp, böyle büyük isteklerni Allahtan istemege, dua etmege güzeldir. Allahu Teala onıñ yolunı açar. Onıñ içün olmaycaq ya da zor olğan iç bir şey yoqtır. Ebet, Allah cümlemizniñ dualarını qabul etsin. Esadullah ocam, halqımıznıñ raatsızlağan daa suallerden daa birisi medreselernen bağlıdır. Yani belli bir vaqialar keçe ve insanlar telâşlana, yani medreselerimiz aceba faaliyetini devam etecekmi ve şimdiki vaqıtta aslında medreselerde nasıl müddet, yani nasıl devir, yañı talebeler qabul etilemi, qabul etilmeymi? Medreselerimiz yaz aylarında tatilge çıqa. Tatil aylarındamız şimdi. Bir qaç medresede lager şeklinde dersler devam ete, köy halqları içün, köy balaçıqları içün. Amma böyle tışarıdan kelip oquğan, sistematik olaraq oquğan medreselerimiz şimdi çalışmay, balalar episi tatilde. Bir hafızlıq medreseleri çalışa, olar çünki pauza bermege, böyle toqtamağa imkânları yoq. Olar devamlı ezberleyler. Olar eki afta, eki afta yazın başında ve yazın soñunda tatilge çıqacaqlar. Onıñ içün olarda böyle eki aylıq bir tatil degen şey yoq. Hafızlıq medresemiz çalışa. Bugünge qadar, bugünge qadar faaliyet köstergen bütün medreselerimiz devam etmege, devam etecektir. Böyle bir mesele, problema ya da qapatılacaq degen bir qorqumız, havfımız yoqtır. Bütün medreselerimiz ofitsialdir. Bütün programmalarımız müftiyatnen tasdiqlengendir. Müftiyat bütün programmalarnı, derslerni, dersliklerni, kitaplarnı, ocalarnı, epsini attestatsiyadan keçire, dersliklerini azırlay. Epsi bizde qanunğa köre yapılğan, bütün qararlar, bütün er şey nizamnamemizge köre yapılğan. Onıñ içün medreselerimizniñ qapanmasına iç bir sebep, iç bir mana yoqtır. Biz onı öyle köremiz. Onıñ içün bugüne qadar medreselerimiz nasıl çalıştı, bundan soñ da daa güzel, güzel hızmetler alıp barmaq üzere, kerek olsa, daa yañı medreseler açılacaq ve çalışmağa devam etecekmiz. Bizde bir böyle toqtama ya da nasıldır bir yañı vaziyetnen alâqalı bir daralma, küçülme degen bir şimdilik bir sebepler yoq, öyle bir planımız da yoq. Ve demek ki, endi medresege barmağa istegen talebeler ya da öz balasını medresede oqutmağa istegen ana-babalar bu mevsimde diqqatlı olmaq kerekler ve Elbet, vesiqalarnı ilânlarnı diñleñiz. Bir çoq rayonlarımızda küçük medreseçiklerimiz bar. Olar, insanlarımız olarnen doğrudan mulâqat qura bileler, olarnen körüşe bileler. Uzaqta, Azovskoye kibi böyle 100 kişilik büyük medreselerimiz bar, kadr medresesi. İstegenler o yerge muracaat ete bile. Biz o medreselernen alâqalı bütün malümatnı em sotsial bağlar, ağlarda olsun, em televideniye vastasınen belgilemege tırışamız. Şimdi yaz ayları boyunca iç bir alım yoq, amma avgust ayınıñ ortalarından başlap bir alım daa olacaq. Em Azovskaya medresesi, em Qurman medresesi, em Aqmescitteki medreselerimiz, em Eski Qırımdaki medresemiz içün yañı alımlar olacaq. Onı biz ayrıca ilân etecemiz. Amma insanlarımız, elbette ki, o medreselerniñ büyüklerini ya da yolbaşçılarını tanıy iseler, ilânnı beklemeden, şimdiden barıp öz balaçıqlarını yazdıra bileler. Er medreseniñ alım şartları farqlıdır. Onıñ içün o yerde yerinde barıp körüşmege de mülkün. Amma diqqatlice diñleseñiz, biz o zamanğa doğru, avgustnıñ ortalarına doğru bunı em televideniye, em başqa vastalarımıznen ilân etecemiz. Ebet, ve bizler de inşallah Ramazan bereketi programması çerçevesinde farqlı medreselerni ziyaret etecemiz. Ve tünevin bizim çekim taqımımız Saqqa yol aldı, o yerde iftar keçirildi ve bilgenimiz kibi, o yerdeki merkeziy cami Ramazan arfesinde tekrar açıldı ve cami yanında medrese de çalışmaqta. Keliñiz, o yerdeki iftarğa beraberlikte seyir eteyik. Ramazan arfesinde Saq rayonınıñ camisi ekinci sefer tantanalı şekilde açıldı. Keçken sene Qurban bayram arfesinde olıp keçken yanğından soñ yerli cemaat onı öz küçünen tamir etti. 80% bitirdik, evelkiden yahşı oldı. Nu, 20% daa işimiz bar. İnşallah, Allah qısmet etse, bunı da yaparmız. Mana bu yanğından soñ daa ziyade halqta birlik, beraberlik olıp, qatnav, camige qatnav arttı, eksilmedi, pek güzel şekilde cemaatımızdan Allah razı olsun. Şimdiki vaqıtta camide kene büyük ve kiçikler içün çeşit merasimler keçirile, yaş nesilge ayrı diqqat ayırıla. Yaqında yarışma bar edi, talebeler yani meraq etsinler, daa çoq kelsinler. Cami yanında medrese faaliyet köstere. Ramazanda iftar çadırı da quruldı, teravih namazları qılına, Quran dersleri keçirile. Lâkin yerli cemaat öz ögünde daa da yüksek maqsatlar qoya. Мы хотим сделать комплекс, ну, такой комплекс, где мусульманин может получить знания, где здесь совершаются никяхи, где проводятся джаназе намазы, где проводятся ифтары во время Рамадана, где получаются знания и так далее, и так далее. Bu maqsatlarğa irişmek içün, elbette ki, Ramazanda yapılğan dualar da vesile olmaq mümkün. Zaten, duacı insanlar da çoq. Ramazanda camide er kün cemaat toplaşa. Er kün iftarlarımız ola, Allaha şükür. Cemaat, işte, 90, yüz, yüzden ziyade kimerde cemaat kele iftarğa. İşte, iftardan soñ teravih namazları qılına. Yani böyle güzel bir şekilde künlerimiz keçe şimdi Ramazan ayında. İftarlarda Ramazannıñ sofralarğa ketirgen bereketi de is etile. Biz kelgende mında lezetli yemekler pişe edi. Bugün dolmama sarma bizde, balıq qavuramız. Em yaşı, em qartı sofra başında toplanıp, muqaddes ayınıñ quvançınen bir-birinen paylaşa. Allah Taalâ bile toplanıp, birge olmağa, Allah Taalâ epimizge nasip etsin. Yahşılıq olmağa, muabbetlik olmağa Alla yardımcı olsun. Saq rayonı içün Ramazan ayı. Küç ve ğayret menbasıdır. Bu kibi cemaat iftarları ep artqanını tileymiz ve hatırlatamız, bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat 21-ni 36 daqqa keçkende kirecektir ve siziñ sofralarıñıznı da lezetli yemekler yaraştırğanını tileymiz, çünki iftarğa qadar vaqtımız çoq qalmadı ve endi ev bekleri bizi diñlemeknen beraber sofralarğa da baqadırlar. Bizim soframızda ne olğanını siz endi biledirsiñiz, şerbet tatlılıqları daima kibi yaraştıra Ve bugün de iftarımıznı tatlı şeylerden açmağa mecbur olacaqtırmız. Zaten mecbur kimse etmey bizlerni, bizler kendimiz de büyük hoşnutlıqnen orazalarımıznı tatlı şeylerden açamız. Sayğılı dostlar, işte bizim subetimiz devam ete ve bizim studiyamızda Esadullah oca Bairov bulunmaqta. Esadullah ocam, bugünki subetimizniñ belkim soñki suali olur, Ramazannıñ lezetinen bağlı. Bilgenimiz kibi, Qurannıñ birinci ayetlerinden birisi buyura ki, Quran Taqva saipleri içün, yani Allahtan saqınğan, Allahtan qorqqan musulmanlar içün bir rehber köstericidir. Yani bu taqva insanları kim olğanını sizden soramağa isteymiz. Ve Ramazan ayında bu taqvanı, bu duyğunı qazanmaqnıñ emiyeti ne qadar büyük eken? Taqva aslında temel bir ihtiyactır bir insan içün. Aqiqiy musulman olmaq içün insannıñ yüreginde taqva olması kerek. Taqva degeni Allahtan keregi kibi saqınmaq ya da Allahqa keregi kibi davranmaq. Nasıl bir bala, terbiyeli bir bala, güzel bir babanıñ qarşısında nasıl özüni alıp bara ise, o babadan nasıl qorqa, onı nasıl seve, onıñ sözüne nasıl qulaq asa ise, ya da insan sevgen bir insanıñ qarşısında özüni nasıl alıp bara, onı kederlenmekten, üzmekten nasıl özüni saqındıra, onı sevindirmege nasıl tırışa devamlı. Bunı belkim Allahnen qıyaslamağa mülkün degil, amma tüşüniñiz ki, Allah bütün bu sevgen insanlarımıznıñ varlıqlarınıñ üstünde bizim içün eñ yaqın, bizim içün eñ hayatiy bir varlıqtır. Bizim varlığımızğa sebepçi olğan, bizni yoqtan var etken, bizni anamıznıñ rahmine qoyğan, bizge o ana-babanı saylap bergen, bizge bütün ömrümiz boyunca aşacağımıznı, içecegimizni, kiyecegimizni, körüşecegimizni, tanışacağımıznı epsini ögümizge qoyğan öyle yaqın bir varlıqtır. Ve bu varlıqnı aqiqaten tanımaq ve oña keregi kibi davranmaq insannıñ birinci borcudır. Bütün ibadetlerimiz, namazlarımız, orazalarımız, sadaqalarımız, yapqan bütün areketlerimiz bu bu añlayış içinde mana qazana. Eger insan Allahnı doğru tanımağan ise, Allahına doğru körmey ise, ya da nasıl ola bilir bu, avtoritet, Allahnıñ avtoriteti birinci yerde olmağan ise, insannıñ yapqan o bir areketleri oña köre koeffitsiyentnen çarpıla. Yani Allahqa keregi kibi Allahnı sevmek, keregi kibi, yani Allah bizden nasıl istey ise, o şekilde Allahnı tanımaq, o şekilde Allahtan saqınmaq, belkim, Onıñ ğazabından, o şekilde Allah'ın merametine ümüt bağlamaq. Bütün bular, aslında, taqva sözüniñ içinde saqlı ve Allah bunı Quranda Elif, Lâm, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fih, yani Baqara suresiniñ birinci ayetlerinde dey ki, Quran, onda bir şübe yoqtur. Allahtan kelgenine bir şübe yoqtır. Nasıl bir kitaptır bu? Muttaqinler içün, yani taqva saipleri insanlar içün bir yol köstericidir. Demek ki, taqvasız bir insanğa Quran yol köstermey. Yani taqva saipleri insannen inanğan insanlarnı Allahu Teala bir birge qoşa. Yani insannıñ yüreginde iman bar ise, taqvanen olmaq kerek barabar. Yani iman aqiqiy manasınınen, aqiqiy imanğa erişmesi aqiqiy taqvanıñ yürekte peyda olmasına bağlı. Onıñ içün bazen şunı duyamız insanlarımızdan, menim yüregim temiz, men özüm bilem Allahnen nasıl bağım olacağını, siz mağa basqı yapmañız. Biz añlaymız, o insannıñ özüni aqlamaq içün bunı ayta, amma er kes özüniñ yüregine özü baqıp, men ne qadar Allahnı bu yüregim içinde yaşatam? Da, yüregim temiz, güzel de, o yüregiñ içinde Allahqa yer barmı asıl? Men künde qaç daqqamı Allağa ayıram ve qaç saatımı dünyalıq işlerge ayıram dep, er insan bunı ne qadar sıq tüşünse, Allah'ın yüregindeki yerini ne qadar kenişletse, yüregindeki, özüñ yüregini Allağa ne qadar adasa, biz epimiz Allah'tan keldik, Oña qaytacamız ve Onıñ malımız biz, Onıñ mal-varlığımız, imuşestvo. Onıñ içün biz o saibimizni, büyük Allahımıznı tanımamız kerek. Ve ne qadar güzel tanısaq, bir Rab, bir qul saibine, efendisine ne qadar güzel onıñ aytqan emirlerini yerine ketirse, onıñ aytqan er şeyini, buyruqlarını ketirse, o qadar sevimli ola. Belkim tam öyle bir qıyas yapmaq doğru degildir, amma Allah bizim er şeyimiz. O efendi de bir kün yoq olıp kete ya da bir kün o köle insannı, qul insannı azat ete bile ve olar aynı insan ola bileler. Amma Allah içün bizim bağımız iç bir zaman kesilmeycek. Biz em bugün Allahnıñ qulumız, em yarın, em ölümden soñ Allahnıñ qulu olacamız, em doğmadan evel de Allahnıñ qulu edik. Onıñ içün insanımız bunı ne qadar terence añlasa ve biz Quran-ı Kerimden bizge yapılğan tevsiyelerge ne qadar tezce yaqınlaşsaq, o qadar da Allahnıñ ögünde güzel qul olurmız. Böyle buynıy bir emrini yerine ketirmegen, asiy, Allahqa devamlı ya da efendisine devamlı qarşı çıqqan bir qulnı insan yanında tutmaz. Allahu Teala da bizlerden aslında sverhestestvenniy böyle adet üstü bir şey istemey. Yani o qadar yahşı bir saibimiz bar. Qolay, qolay şeyler bizden istey, bizge tabiatımızğa uyğun şeyler bizden istey ve bular episi de bizge faydalı şeyler eken. Evet. Böyle tüşünip baqsaq. Onıñ içün şu Ramazan ayında yürekler incel, incelgeni zaman, nefisler terbiye etilgeni zaman, Orazamıznı tutqanımız vaziyette biz nefsimizni terbiye etemiz, yüregimiz biraz yumşay, etrafımızdaki insanların dertlerinden dertlenmege başlaymız, açların alını añlaymız, evsizlerin alını añlaymız. Bu alda o taqva duyğularımıznı kenişletmekniñ, keliştirmekniñ, İbadetlerimizniñ içinde biznesimizni ya da yarınki körüşlerimizni, ya da işimizni, küçümizni, stroykamıznı, inşaatımıznı, evimizni degil de, birazçıq o teravi namazını qılğanda özümizni Allahqa adap, birazçıq Allahnı tüşünmemiz, o bir dünyanı tüşünmemiz, yapqan areketlerimizni tüşünip ondan peşmanlıq duymamız belkim, ya da güzel areketlerimizge sevinmemiz. Özümizni böyle bir esaptan keçirmemiz, o ibadetlerniñ içinde bularnen oğraşsaq, o içimizdeki, yüreğimizdeki o taqva duyğusını da arttıracaqtır ve Ramazannıñ başındaki bir insannen Ramazannıñ soñundaki aynı insan olmacaq. Ve bu, aslında, Ramazannıñ maqsadı budır, insannıñ içindeki güzelliklerni arttırmaq. Allahu Teala aselet şeytannı zıncırlarğa ura. Bu, bugünge qadar biñlerce kere aytılğandır bu programmada, men onı tekrarlamaq istemeyim, amma şeytan aqiqaten eli-ayağı bağlı şimdi ve bizge fırsat berile. Allahu Teala dey ki, men o eñ büyük duşmanıñıznı qoydım kenara. Alıñız, öz-özüñiznen mağa yaqlaşacaq olsañız, buyurıñız, yaqlaşıñız. Sizni mağa yaqlaştırmağan bazı problemalar bar ise, alıñız bir ay sizge mühlet, çözüñiz da menim güzel qulum oluñız. Men bunı yollacam bir ay soñ. Allah Teala cümlemizni taqvalı qullardan eylesin ve bu ayda deñişken insanlardan yapsın, hayırlı tarafqa deñişeyik. Çoq sağ oluñ, sayğılı Esadullah ocam. Sayğılı seyircilerimiznen inşallah yarınki programmamızğa qadar sağlıqlaşamız ve bu iftarğa qadar qalğan mubarek daqqalarımıznı duanen keçirmege tevsiye etemiz. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Selâm aleyküm. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Ey Allahım! Çin yürekten Saña dua ile nida etemiz. Allahım, bizni caillikten ve şeytannıñ vesveselerinden qorçala. Bizni temizlengen ve günahlardan uzaq turğan qullarıñdan eyle. Allahım, Sen Celil ve Cebbarsıñ. Azamet ve soñsuz qudret saibi Sensiñ. Ya Rabbim, adaletsizlikke qarşı musulmanlarğa yardım et. Zalimlerniñ zulmü özlerine zarar ketirsin. Allahım, Saña iman etken qullarıña duşmanlıq yapqan ve müminlerge qarşı küreşken, qasten zarar bergen ve hainlik yapqan şerefsizlerge cezasını Özüñ ber. Rabbimiz, bizni doğru yolğa qavuştırğan soñ qalplerimizni bozma. Bizge rahmet bağışla, lütfı eñ bol olğan Sensiñ.